Na prome lugar mi kier a duna danki na 24 Ora pa ta presente un bia mas pa mi trip. Eigenlijk pa mi di dos trip. E prome trip tabata un uno exitoso y mi ta kere vervolg ta e segundo trip awor aki cu mi por bay anto duna training na par di mucha. E bia aki mi ta bay mas personal. Prome bia mi a bay cu JM Academy cu ta mi academia. E bia aki mi ta bay cu mi mes cu Jean Marc Antersijn anto mi ta bay duna training na tres mucha hopi talentoso na Canada cu mi lo por duna nan un development program anto asina por develop nan mas pero tambe monitor nan di cerca. Pero no solamente esey, tambe mi ta bayendo pa eigenlijk meet par di developers, par di inversionista pa por promove sports tourism na Aruba. Mi ta kere Aruba tin hopi tempo ta bezig ta wak con nos por crea un pilar economico nobo y mi ta kere sports tourism is the way to go. Mi ta kere esaki ta e comienzo di locual nos por cuminsa investeer mas den nos atletanan, den nos deportistanan. Anto mi ta kere cu e stapnan aki nos por logra hopi mas den crea fondonan cu sports tourism cu ta indirectamente impacta nos deportistanan pero tambe indirectamente nos turista. Esaki ta en combinacion cu gobierno mes, ATA entre otro? No, esaki ta full personal ainda. Esaki ta algo cu mi kier trece dilanti na na e hendenan na Aruba, esunnan cu ta encarga di esaki. Claro cu ta tin gespreknan going on, dus esaki ta un stap nobo, un comienzo nobo pa por wak con nos por cuminsa concientisa pueblo pa por kere mas den sports tourism, kere mas den nos atletanan y inverti mas den nos atletanan. Cuanto tempo ta kere lo tarda pa tuma un iniciativa asina aki? Ya, tur cos ta depende di decisionnan di nos facilitadornan. Mi ta kere nan ta esunnan cu por make this happen, pero tambe mi ta kere cu nan ta depende hopi di e hendenan cu ta experto den e vaknan aki y p'esey awor aki nos ta bayendo pa por trece mas fruto kinan, anto por trece mas inversion pa nos atletanan, nos deportistanan, pero atrobe sports tourism pa por inclui nos turistanan y indirectamente por impacta nan tambe. Cuanto paisnan ya caba bo ta traha? Ya, nos ta traha cu Hulanda, nos ta traha cu. Nos ta na Alemania tambe, pero mas den parti Zuid Amerika, pero Canada, Merka. Dus e netwerk ta overal. Pero manera mi a bisa e e e goal ta pa por trese mas concientisacion na sports tourism, no? Na Aruba, pa por impacta e atletanan directamente, pa por trese mas fondo via nos turistanan, via sports tourism, pero tambe cu eventonan grandi di volleyball, futbol, baseball, cu nos por trese akinan, anto nos ta e host di sports tourism na Aruba. Seguro bira un pilar nobo. Esey mi ta spera cu si, anto mi ta kere 100% den dje, dus mi lo bringa te cu ora nos logra crea e pilar economico nobo ey.